Quand Nébulo posa son vaisseau sur cette planète, il crut d'abord avoir rêvé. Le sol brillait comme du verre liquide, et partout autour de lui flottaient des bulles géantes, transparentes, irisées, comme si l'air lui-même soufflait des soupirs enchantés. Il avança doucement, ses bottes de velours effleurant la surface brillante. Chaque bulle renfermait quelque chose, un rire, une musique, une lumière douce. En s'approchant, il vit que ce n'étaient pas des objets, mais des souvenirs. Dans l'une, un enfant faisait tourner une toupie rouge sur un parquet ancien. Dans une autre, une grand-mère chantait doucement à une poupée endormie. Et plus loin, une main tremblante écrivait un mot sur un papier plié. « C'est la planète des bulles de mémoire », souffla une voix très légère. Nébulo tourna la tête. Une toute petite créature flottait à sa hauteur. Elle ressemblait à une luciole, mais ses yeux brillaient comme deux soleils minuscules. « Chaque bulle est un souvenir précieux, dit-elle. Ici, on garde tout ce que les êtres veulent chérir. Mais parfois, certaines bulles se perdent. » Elle montra du doigt une bulle terne, presque invisible. Elle semblait vide, flottant bas, frôlant le sol. Celle-ci, par exemple, a perdu son souvenir. Elle ne sait plus ce qu'elle portait. Et ça la rend triste. Nébulo s'agenouilla devant elle. Il la regarda attentivement. Il sentit quelque chose, comme une mélodie oubliée, une odeur de gâteau chaud, un battement doux, très doux, au creux du silence. « Est-ce qu'on peut l'aider » demanda-t-il. La luciole hocha la tête. « Peut-être. Mais il faudra plonger dans sa mémoire. Toi seul peux le faire. » Sans hésiter, Nébulo toucha la bulle du bout des doigts. Elle vibra doucement, puis s'élargit, l'enveloppant comme un cocon de lumière. Il ferma les yeux et fut emporté. Il se retrouva dans une pièce. Une chambre d'enfant. Les murs étaient remplis de dessins, les étagères débordaient de livres. Il entendait un rire, très doux, et quelqu'un chantait. Mais tout était flou, tremblant. Il avança dans la pièce, cherchant ce qui manquait. Il y avait une boîte à musique sur le lit. Elle était ouverte, mais silencieuse. Il la prit dans ses mains. « C'est toi le souvenir », murmura-t-il. La boîte s'illumina. Une petite danseuse se redressa et se mit à tourner. Une musique cristalline remplit la chambre. Et d'un coup, tout devint net. Les couleurs, les sons, les odeurs. Nébulo vit une petite fille allongée sur le lit, serrant la boîte contre elle. Elle souriait. Il vit une mère l'embrasser sur le front. Il vit un soir d'hiver, des rideaux bleus et un livre ouvert sur la table de nuit. C'était un souvenir d'amour, un souvenir de tendresse. La lumière devint trop forte et Nébulo rouvrit les yeux. Il était revenu sur la planète. La bulle terne brillait maintenant comme un soleil doux. Elle montait lentement vers le ciel, retrouvée, paisible. La luciole le regarda longuement. « Tu lui as rendu son cœur. »« Merci, Nébulo. » Nébulo regarda la luciole planer autour de lui. Son vol dessinait des spirales douces dans l'air tranquille de la planète. La lumière de la bulle retrouvée s'élevait toujours, disparaissant peu à peu dans le ciel mauve. « Il y a d'autres bulles tristes » demanda-t-il. « Oui, dit la luciole. Mais elles ne veulent pas toutes être retrouvées. Certaines ont trop peur de se souvenir. D'autres attendent simplement le bon moment. » Elle l'invita à marcher avec elle. Ils avancèrent le long d'un sentier fait de poussière d'étoiles, bordé de bulles endormies. Certaines palpitaient doucement, comme si elles rêvaient. D'autres étaient immobiles, silencieuses. Nébulo s'arrêta devant une très grande bulle, posée à même le sol. Elle semblait ancienne, usée. Une fine fissure courait le long de sa surface. « Celle-ci, dit la luciole, est restée là depuis très longtemps. Personne ne s'en approche. Mais elle t'a senti. Elle s'est légèrement réveillée quand tu es arrivé. » Nébulo s'agenouilla à nouveau. Cette fois, il prit son temps. Il posa sa paume contre la paroi, ferma les yeux et respira profondément. Rien ne se produisit tout de suite. Puis, un frisson. Une brise légère. Et un son, lointain, comme un murmure dans une langue oubliée. La bulle grandit à nouveau et l'enveloppa. Il sentit la lumière changer autour de lui, puis il ouvrit les yeux. Il était dans un petit salon, aux murs tapissés de livres. L'odeur du papier ancien flottait dans l'air, mélangée à celle du thé chaud. Une vieille horloge marquait le temps, lentement. Il n'y avait personne, mais tout semblait habité par une présence douce et absente à la fois. Sur une table basse, un carnet. Nébulo s'approcha, le prit et lut les premières lignes. L'écriture était tremblante, mais belle. C'était un journal. Chaque page parlait d'un être aimé, d'un amour silencieux, de rendez-vous manqués et de regards échappés.
C'était un souvenir d'attente, de tendresse jamais dite. Il tourna les pages lentement, sentant le poids de chaque mot. Puis il vit un dessin, glissé entre deux feuillets, une silhouette enfantine, dessinée maladroitement, avec une étoile sur le casque. « C'est moi », murmura-t-il. Mais ce n'était pas lui. C'était un rêve de lui. Quelqu'un, quelque part, l'avait imaginé. Une larme roula sur la couverture du carnet, venue de nulle part. Et alors, la pièce changea. Une femme apparut, assise dans un fauteuil. Elle regardait par la fenêtre, un livre fermé sur les genoux. Elle souriait tristement. Nébulo comprit. C'était un souvenir d'amour pour une personne qui n'était jamais venue. Un amour rêvé, jamais vécu. Et pourtant, si fort, si réel, qu'il avait laissé une empreinte dans le monde des souvenirs. Il toucha doucement la main de la femme. Elle tourna la tête, le regarda et sourit. Un sourire calme, profond, infini. Puis la lumière revint, et Nébulo fut dehors à nouveau. La grande bulle était partie. La luciole le regardait en silence. Tu lui as permis de se libérer. Parfois, il suffit d'être là, d'écouter, pour que la mémoire ose s'ouvrir. Nébulo hocha la tête. Il sentait que la planète le remerciait, dans un souffle invisible, une gratitude douce comme le silence d'un rêve. La nuit tombait lentement sur la planète des bulles. Le ciel s'était assombri en un dégradé profond de bleu indigo, constellé de lueurs douces. Les bulles, elles, brillaient plus fort à mesure que l'obscurité s'installait, comme si elles avaient été faites pour éclairer les rêves des autres. Nébulo se tenait au sommet d'une colline transparente, d'où l'on pouvait voir tout le paysage ondulé. À ses côtés, la luciole flottait paisiblement, ses ailes frémissant au rythme d'un silence apaisé. Chaque soir, certaines bulles s'ouvrent d'elles-mêmes, dit-elle. Elles sentent que la nuit est un moment sûr pour se révéler. Comme pour appuyer ces mots, une bulle voisine commença à pulser doucement. Nébulo sentit immédiatement un appel, une sorte de lien invisible qui le reliait à elle. Il s'approcha sans dire un mot. Cette bulle-ci n'était ni triste ni abîmée. Elle semblait timide, comme si elle hésitait à raconter son histoire. Il tendit la main avec douceur, et elle s'ouvrit aussitôt, silencieuse et calme. Nébulo se retrouva au bord d'un lac immense, dont les eaux brillaient d'une lumière dorée. Le ciel était orangé, et le vent chaud. Sur une petite barque, une jeune fille ramait lentement. À ses pieds, un carnet ouvert et un pinceau humide. Elle parlait toute seule, doucement. Un jour, je me souviendrai de ce moment. Un jour, je le raconterai. Mais personne n'était là pour l'écouter, sauf lui. Il monta à bord sans faire de bruit. La jeune fille ne le vit pas, mais elle continuait de parler, de peindre dans le vide avec des gestes invisibles. Nébulo comprit. C'était un souvenir fragile, un instant capté dans le calme d'une fin de journée. Rien d'extraordinaire, mais quelque chose de profondément humain. Un moment suspendu entre la solitude et la création. Il regarda le carnet. Dessiné à l'intérieur, un petit astronaute observant le lac. « Tu m'as dessiné », pensa-t-il. Il n'était pas un personnage de hasard. Il existait dans les rêves de ceux qui avaient besoin d'apaisement, de tendresse, d'écoute. Il n'était pas réel, mais il était vrai. La barque continua de glisser, jusqu'à disparaître dans la lumière du crépuscule. La bulle se referma, ramenant Nébulo sur la colline. Il resta silencieux un moment. La luciole vint se poser doucement sur son épaule. Il y a tant de souvenirs qu'on croit insignifiants et qui, en vérité, sont des trésors, murmura-t-elle. Il ne demande qu'à être vu, répondit Nébulo. Juste vu. Et respecté. Il leva les yeux vers le ciel. Une pluie d'étoiles lentes filait entre les constellations. Certaines venaient, il le savait, de mondes encore endormis. D'autres étaient nées ici, sur cette planète où les mémoires se tissent en silence. Il s'allongea sur le dos. Pour la première fois depuis longtemps, il ne pensa à rien. Il écouta juste les bulles chanter. Une mélodie douce, presque imperceptible, mais vraie. La nuit était maintenant complète. Le ciel au-dessus de la planète avait pris une teinte presque noire, mais pas effrayante. Une obscurité douce, rassurante, comme une couverture chaude. Les bulles brillaient comme des lucioles silencieuses, et le vent portait avec lui des fragments de souvenirs lointains. Nébulo descendit lentement de la colline, ses pas légers laissant de fines empreintes argentées dans la poussière du sol. La luciole volait un peu plus haut cette fois, silencieuse elle aussi, comme si elle savait qu'un dernier moment important approchait. « Il y a une dernière bulle qui attend, dit-elle enfin. Elle ne fait pas de bruit, ne brille presque pas. Mais elle attend depuis longtemps.
Ils arrivèrent au bord d'un petit bassin limpide, presque caché par des rochers translucides. Une seule bulle flottait à la surface, presque immobile. Elle semblait figée dans le temps. « Elle ne parle pas, dit la luciole. Elle ne pleure pas non plus. Elle est juste là. » Nébulo s'approcha, s'accroupit. Il sentit immédiatement quelque chose d'étrange. Cette bulle ne lui était pas inconnue. En la regardant, il sentit une émotion sourde en lui, quelque chose de très ancien, comme une chanson qu'on connaissait avant même de l'avoir entendue. Il posa la main contre elle. Cette fois, la lumière fut plus vive. Elle l'enveloppa avec une force douce mais irrésistible. Et alors il vit un enfant, seul dans une pièce trop grande. Des murs vides. Un ciel noir derrière une vitre. Une voix qui parlait, lointaine, dans un haut-parleur. Et lui, ce petit garçon en combinaison, qui fixait les étoiles avec des yeux tristes et ouverts. Nébulo comprit. Ce souvenir, c'était le sien. Ou plutôt, c'était lui, dans le souvenir de quelqu'un d'autre. Quelqu'un qui, autrefois, avait rêvé de lui comme d'un ami invisible. Un compagnon pour traverser les silences, les absences, les nuits trop longues. Il n'avait jamais su qu'il était né dans ce silence-là. Qu'il avait été inventé pour rassurer, pour parler quand plus personne ne parlait. La pièce s'éclaircit. Le garçon s'allongea sur le lit, ferma les yeux, un petit sourire aux lèvres. Et Nébulo comprit encore autre chose, il n'était pas seulement un voyageur. Il était une mémoire vivante. Le fruit de plusieurs souvenirs. Un rêve partagé entre des êtres qui ne se connaîtraient jamais, mais qui avaient tous eu besoin d'un peu de lumière. Quand il rouvrit les yeux, il était de nouveau au bord du bassin. La bulle, cette fois, s'éleva très haut. Elle brillait d'une lumière dorée, presque chaude. Elle ne tremblait plus. La luciole vola en cercle autour de lui. « Il est temps maintenant, dit-elle. Temps de partir ? Temps de continuer. Cette planète t'a confié ce qu'elle voulait partager. D'autres mondes attendent. » Nébulo monta dans son vaisseau. Il regarda une dernière fois les bulles danser lentement dans la nuit. Et alors qu'il s'élevait, il entendit une dernière chose, comme une voix à peine soufflée. « Merci d'avoir écouté. » Et dans ce silence, il emporta avec lui quelque chose d'invisible, mais essentiel.